Asep jadi zombie. Untung bapak punya ramuan anti zombie. Nih, minum dulu. Gak mau. Yeah. Hah? Gak mau? Ya udah bapak minum sendiri. Ah. Ada zombie. Zombie. Ada zombie? Mana zombinya? Nih. Oh iya, Cak, ada zombie. Mah, ada zombie, Mah. Mah, ada zombie. Astaga, dia emang ada zombie di dunia nyata kayak gini. Mana zombinya, mana? Itu mah zombinya yang pakai topi. Wah. Lah, itu kan kakakmu deh, cuman dia lagi pakai topeng. Wah, gawat. Asep jadi zombie. Untung bapak punya ramuan anti zombie. Nih, minum dulu. Gak mau. Yeah. Hah? Gak mau? Ya udah bapak minum sendiri. Ah. Zombie. Ada zombie di dunia nyata kayak gini. Mana zombinya, mana? Itu mah zombinya yang pakai topi. Wah. Lah, itu kan kakakmu deh, cuman dia lagi pakai topeng. Dek, ayo mandi yuk, Dek. Udah sore ini. Nggak mau. Nanti ada zombie. Kakak takut. Hah, tuh kan, Dek. Zombie udah datang, Dek. Ada zombie, Mah. Mah, ada zombie. Astaga, dia emang ada zombie di dunia nyata kayak gini. Mana zombinya, mana? Itu mah zombinya yang pakai topi. Wah. Lah, itu kan kakakmu deh, cuman dia lagi pakai topeng. Ada zombie. Zombie. Ada zombie. Mana zombinya? Nih.